No trates de apagar tu brillo por querer encender el de alguien más. Qué frase tan bonita, amigos. Amigos, no permita que la luz de alguien más te haga sentir que debes apagar la tuya. Tu brillo es único y valioso y tiene el poder de iluminar el mundo de manera muy especial. En lugar de compararte con otros, enfócate en cultivar tu propia luz y compartirla con el mundo. Recuerda que la oscuridad no se combate apagando las luces de los demás, sino encendiendo la tuya propia con más fuerza. Amigos, y mantén esto en tu mente, amigo. Nadie opaca lo que por naturaleza brilla. Ese es mi consejo. Y así es, amigos. Y con esta frase muy bonita me despido porque hoy es viernes y tengo que ir a trabajar, amigos. Que tengan un bonito fin de semana. Have a nice weekend, everybody. Y recuerden, abracen a su familia como si fuera el último día. Feliz viernes, amigos. Nos vemos hasta el lunes. Bye, bye.